Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. BicolNet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa BicolNet TV. BicolNet TV. Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey, Tutukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda,
Noon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Louie Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa Pilipinas, 15 minutos na po. Makalihis ang alas 10 ng pagkamanay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot, pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Hoy, 17 minutos po, makalihis ang alas 10 ng pagkamanay.
alat ka. Hoy, welcome na naman po. Welcome po tabi mga tugang, hindi po sa satuyang pag-iba-iba. Welcome po sa satuyang pang-biyernes na presentasyon, pang-biyernes na edisyon po kan satuyang programa. Ini po ang programang On The Spot mga tugang. Siyempre, nahihiling po nito sa paagi po yan kan Bicol Net TV. Siyempre, sa pangalan po, sa Pangyenot, kan sa muyong station manager, Maestro SM Nalatuon, dyan po sa main studio. Siyempre sa pangalan man po kan sa tuyang mga katuwang, mga pag-iriba po, mga tugang. Kita po ang magsirabay-sabay, sundo alas 11 ng pagkamorning. Ay magkumusta, mag-restorya lamang kita mga tugang. Siyempre kang mga pangyayari po digisa sa tuyang palibot, mga makonsuelong istorya, sa lado po national, international, as in iba pa, mapalokal iyan mga tugang. Pero mas tutawan ng tandoon ngunyan mga tugang ang lado lokal. As we all know, dakulon mga tugang na mga makukonsuelong mga istorya, bareta, mga tugang. Digdi po sa probinsya kan Albay. Sabi nga ni mga tugang kan ni Governor-elect Noel Rosal, kalma sana po mga kababayan. Kalma sana po kita. Mantang naghalat-halat po kita mga tugang kan magiging penal po mga tugang na daralagan po. Manunungod po ini duman sa nagluluwasan ng mga istorya, bareta mga tugang. Duman po sa although aramtad akol naman nakaisip po kayo ni. At yan ta papasadahan ta po mga tugang. Ta igwa ning kasimbagan ha. Igwa po ning naging pahayag po si Governor-elect Noel Rosal, manunungod po mga tugang, duman po sa desisyon umano, desisyon kuno kang ombudsman regarding po mga tugang sa kaso kay di po tabi na mag-agaw. Pero ang sabi ni Mayo, ang sabi ni Gob, ang sa iyang pangapunan mga tugang, kalma sana po. Kalma sana po mga kababayan, kalma sana po tabi mga albayano. Kalma sana po tabi, Ligas Peño. Yo, bako pa po ini final. Bako pa po ito final mga tugang. Taso iba urog ano nga rimati na nga. Igwa pa po ning mga remedyo. Kumbaga igwa pa ni mga tugang ning mga legal mga tugang na remedyo na pwede sir nagibuhon po mga tugang. Siyempre po kang kampo po tabi kan mga Rosal. Yo. Sa liwat, Diyos marahin na pagkaga po tabi, Luzon, Visayas, Mindanao, magandang umaga. Siyempre po sa mga paraan tabay niya to, mga kababayan niya to sa manlain-lain po tabi na partikan kinaban. Nahihiling kita sa paagi po yan kan Bicol Net TV. And siyempre mga tugang sa mga pagtaraid niya to tabi ng mga munisipyo, mga pagtaraid niya tong probinsya. Magandang morning po. Siyempre po dyan sa mga nakantabay po dyan sa kung hain man po kamo parte, hain man kamo. Ngunyan po tabi na pagkamorning. Sana yaon po kamo sa matahin na kamurugtakan. Harayo mga tugang sa mga kadimalasan. Harayo mga tugang sa mga katibaanan. Yo! Taano man na bagay mga tugang pwedeng maiwasan. Basta mga tugang, ang sabi na nga mag-ingat man po tabi giraray. Siyempre mga tugang, good morning po dyan sa first. Nag-slide sa dila ta. Again, good morning mga tugang dyan po sa first, second, and third District of Albay. Kumusta po tabi ka mo dyan, mga kababayan ta? Kumusta po tabi sa satuyong mga paraan tabay po dyan sa ano ni? Alat ka ta. Nag-miss call na gayon si ang sa tuyong makakasabay mga tugang niya na pagka-morning. Si Sir Gilbert Otibang, Police Lieutenant Colonel apod kini Gilbert Otibang mga tugang sa paki-ano daw tabi mo na madali lang na nag-intro kita pakisimbag daw tabi kini at abangan niyo na yan si Colonel Otibang. Wait lang po sir. Okay. Alright mga tugang sa oras na alas 10:22 ng pagka-morning, oy kaunta na linya ng ilog na po an mahigos and very energetic mga tugang na pamayo po kang PSO Daraga
maisiyan ta mga tugang, ang senda po tabi na mga paghahanda mga tugang, o naisiyan ta po mga tugang na sa aga, gigibuhon po ang parade. Igwa dyan ki dakulang paraga mga tugang in connection po kan Daraga Town Fiesta. And katakon kayan mga tugang, igwa po ki mga road closure na mangyayari po mga tugang. O dyan po sa Banwaan Candaraga. Sir, Jos Marhay na pagka-morning. Welcome po digdi sa kuyang programa. Ngunya po tabi na pagka-morning. Opo, Jos Marhay na po. PM na Tony. Aha. Sabi ko na nga mga tugang, ano mas maray na makasabay ta po ang pamayo po kang Public Safety Office or kang PSO Daraga. Tangani hali po mismo sa iya, maisihan ta po mga tugang, ang senda po tabi na paghanda. Mga announcement mga tugang, gigibuhon sa Agaso Civic and Military Parade dyan po sa Banwaan Candaraga Albay. Sir, ready ka na po tabi? Okay, good morning. Sabi, tapos talaga tapos po sa Bicol Net TV. Aha. PM Tony. Good morning po. Good morning man po tabi sir. Diyan po sa imong mga pag-iriba sa bilog po na miyembros po kan PSO Daraga. Opo. So Tony. Aha. Opo. Go ahead po. So Tony, bali po ngunyan, tapos sila po ang executive order number 42. Series of 2024. Opo. And ito, the state order, an executive order allowing the temporary closure of the boundary of the Ragalican City up to Rizal Street, intersection in the corner of Bagdad Road and Rizal Street, 5 p.m. to 5 p.m. of September 7, 2024. Opo. And celebration of the Raga Town Fiesta for Parade, Ramen Lion Horse, and Marco Gras Costume Contest. Aha. And bali po, Kuya Tony, PM Tony, na muna, kanina, dahil sa papabot sa aga pag na parade. Opo. Kung sa mga task force ko, pinaikot ko na. Aha. From Shell, Gas Station, sa Dimantong, pati rin sa Bio. Tapos na mga establishment, ano naman, at establishment naman na sabi ko na kung pwede, bangko na sa aga po, magkakaibang parade. Aha. Sa mga clients, sa mga transact, dapat po, backload na kami, hindi na makapalit na dyan sa ibibot na kailangan ko po. Opo. So bali po tabi. Tony. Dito na po din pasapatawag sa mga reloading na makakaubugan ng oras sa iyo. Anyway, Opo. wait lang po, lang po sa tapos naman po sa Daraga, na at exactly 5 p.m. mag-close na po kami. Amoy po, dapat po 6 p.m. o 6 p.m. o 6 something, na po ang parade. Opo. And also po, ay buwan po pa na kasabay yung aksyon. Hindi na 9 p.m. na kumpil sa Daraga. Kaya, ang gusto po magdalaga din kami, magkamano-mano kami, para sa mga matin na kumpil sa taas ng Daraga Secure, maka-attend. Opo. Dawal sa parada kong gawin. Opo. Kaya, yung consent kami. So, after the parade, matapos pa rin alauna, or alas 2, alas 3 naman, yung concession, Daraga Church. Ilikod doon, yung sa Signora de la Porteria po, sa paligod ng Daraga. Opo. So, yan po. And to remind ko po, na sana po, tumabiliyahe, hindi na pagtapos ko tayo mo, maaraman din siya. Dapat po, hindi na Opo. Bali po, tabi Chief, ngunyan po tabi Chief na may paabuton kitang okasyon po dyan sa Banwaan Candaraga. Kumusta po tabi sa imong mga personahes tabi Chief? Ano po, sapat po ba yan tabi Chief na para po na maibariwas po dyan sa mga dyan po sa luwas? Okay, Sir Tony, Ken Tony, nag-present ko na iba ko mga detail. All intersection, temporary closure, 100%, at actually 5 p.m. nasa place na po kami. Apo, ayun, very good po. Kaya sabi ko sa inda,
I want everybody to be, observe their respective duty para gusto ko magayon ng flowing ng parade at the same time sa procession, sa maghapon. And also, sana po, tawan kita muray na panahon. Samanin magayon po at abuya na hopefully ang disperat na parade. Opo, magayon po iyan. Sabi ta na nga ni, nahiling ko man po na ansay mo po na pagmaliugot po na maging magayon po ang dalagan kan mga aktibidades po diyan sa banwaan po tabi kan daraga. Bilang kamo po tabi ang naka-in-charge po sa lado po kan trapiko and sa lado po kan peace and order po tabi, Chief. Opo. Hello? Opo, Chief. Bali po, Sir Tony, ini po ang legacy ko. Nakadaraga ko, hindi buon ko na po ang gabos na medios na sana mapagayon ko ang mga mapagayon ko asin mapaturuan ko at ako'y ng mga pinisyon na maging magalang, makadiyos, makatawa at makakalikasan. Opo. At the same time, legacy sa mahaliman na kuliting. Para pag nakaulakaw ako dyan, or sa kuya nagasumbat, dahil nga si retired Sir Lutibar, maray na tao. Kaya gusto ko, gibuo ko ng gabos, napapamaray ko ang daraga at the same time sa kuya sa pangaran. Opo, tabi, Chief, kasi nahihiling ko and sana po maulakitan mo po tabi, Chief, ang sa imong mga personahe dyan ning marhay. As in, permi po, naka-smile and permi po na, kumbaga, energetic na marhay. Yes, ako sa Pentoli. Kaya sabi ko, wala ko mawara sa pagpuin upo sa mga tao sa sigat. Alam mo, maging magandang ka mo. Kung may mga problema, magpakubaba na lang ka mo, talikodan lang nindo, o ipiyong na sa nindo. Basta kung grabe naman, wala naman yan. Anyway, ako yung classmate na si Lieutenant Colonel di ba policeman, Surya naman sabi ko, classmate ako kanwa ko kung may mga problema na may counter sa kuya ng mga Facebook at ipadang batas traffic ko, tama. At least tabi, Chief, magayon ang nagiging relasyon man nindo po sa lado po kan PNP. Maski po duman kang panahon po ni dating COP po ni Cirillo. Magayon po so nahiling ta po na relasyon po nindo between the PNP po. Opo, kaya PM Tony, salamat na marami. Kasi ko na lang si PM Tony, magagalala ko mo kung importante ako dito. Dati na lang na the manner of last reporting ko. Opo. And siguro, Chief, tabi, may ihabol ko na lang. Kumusta ko na lang po, tabi, Chief? So, pigigibon nitong road clearing operation man po dyan sa Banwaan po ang Candaraga. Kasi, pag nagpapasyar ako dyan sa Banwaan Candaraga, may mga nahiling kitang mga pagbabago na talaga. Opo. Ang kaya, alam mo pa yung PM Tony, ang Daraga, baga, 54 barangay. Nga na, kung request na kuya, kung na health na JLG order 53 na inagpainaan sa bisa kami na magtabag na kami sa mga barangay para ma-settle ang sitwasyon sa traffic sa problema kang traffic accident na mga parking. That's why at yung priority may sunamog na-approve kang mayor equally dalagan may kaya sumakukang lang na muna ibuhon para po makatabang kami sa mga barangay. Opo. Regarding man po palang tabi, Chief, as we all know po baga na sa Ngunyan po ang nagtukaw po na bagong OAC mayor o acting mayor si Mayor John G. Hausian. Kumusta man po tabi ang suporta kay ni tabi COP Chief sa imo po tabing sa indo po sa lado po kang PSO? Okay, bali po, so pagtukaw po kasi po yung bagong mayor, sabi po niya, kung ano daw po ito na ginibo, katatuya na mayor, na si Mayor Awin, na mga programa, hindi po mapadatos niya. At the same time po, sabi na muya, kami sa PSO, so far, wala man po daw na leon, kasi na. Kaya sabi ko man, salamat po, Mayor. Sana po, by Monday pala na kami meeting niya. Meetingin kami niya sa first time na kami mag-met niya after flag raising at the same time pledge. So, pinataw pa ng mga recognition sa mga achievements ng mga PSO po. Monday po yan. Opo. So, very good. As of now, tabi, Chief, pero po, Chief, good morning po. Okay na? Okay. As of now po, tabi, Chief, maraman talang po, kung pira po kamo sa PSO Daraga Ngunyan, pira po ang personahe mo na pigkakaputan.
as of now, dati 81 na 76 na sana. Aha. Dahil kami kaya mga nagutay, nagarati, kadua. Kaya as of now, 76 kami. Kaya sabay na ako dyan. Pero at least nahiling ko man po na gari okay pa man po. Okay pa man po ang sa indo po dyan na kumbaga nagagampanan pa man po tabi nindo. Iyan po tabi na sitwasyon po dyan. Aha. Aha. Kaya siya pa kung mga tao yan. Kaya kami, congressman, kung hanggang kung anong tigalian per city, maraming ay mga nalibutan talaga, may mali sa hapla. Ayun. Ayun, very good po. Wala naman po tabi ako, Chief, na kahaputan unless ikaw ka po kung idadagdag or may gusto ka pong mensahe na ipaabot po sa mga taga-Banwaan Candaraga. And siyempre, sa mga mapasiriring po dyan, ngunyan po tabi, napaaboto na piyesta po tabi. Go ahead po tabi. PM Tony, ini po, ipabot ko po. Tapos po, kahapon kaya may nagtitinda sa kuya na may mga activities hindi sa aga sa Giyo. And nandiyan ko naman, gusto dapat maagisinda. Saka makanok sila duman sa Giyo. Sa oras na ito na nagkataon may parada. Kaya, ang inaabot ko lang po na kung pwede po, so may mga importante na lakaw na dapat po lakawon sa aga. Siyempre, yaon po dyan. Sabi ko naman sa mga ambulance, sa mga duty ko, urgent ambulance, padili, pag-agiyan, may parada, pag-ihon yan, sa emergency cases yan, mga ambulance. At the same time po, yaon man po, sabi ko po sa mga nangyayanyugun yan, na kung pwede po, kung may mga nakaw ka mo, may mga agihan po magkita na piling agihan, na piling malibutan. Pero, for the meantime po, dahil may 5 to 5 AM ini, 5 AM to 5 PM ini na stay order, we are going to talaga na pasensya na po kamo sarong aldaw po sarong daw man hindi po nangyayari nini na pasyon po talaga. Kaya sa gabus po na nyo, please kung malakaw ka mo importante mag-amay po kamo and God bless padaka ko po kamo. Alright. Thank you so much, Tabi Chief, sa oras po na ipinagtao mo po digdi sa laog sa kuyang programa, and also tangali po na maimpormatan ta po Tabi sa mga Daragenyos and also sa mga mapasiriring po dyan ngunyan po napaabuton kang kapiestahan. Thank you so much, Tabi Chief. Opo, PM Tony, padaka ko mo. God bless. Apo, mabuhay po Tabi kamo dyan sa PSO Daraga. So ayan mga tugang sa tuya po Tabi na nakasabay ta and mahigos. Sabi ko na nga very energetic na pamayo po Tabi kan PSO Daraga. Walang iba po si Police Lieutenant Colonel Gilbert Otivar. Sa iya po Tabi talagang apod kene an sa iya talagang ligasiya mga tugang, an sa iya po Tabi na apod kene ang sa iya po talagang leadership, talagang wala kitang masabi saludo po kita digdi kay PSO Chief Candaraga, si Police Lieutenant Colonel Gilbert Otivar. Iyan pagkatabi mga tugang sa mga paraan tabay ta, iyan po dating nagpo-programa man po iyan digdi sa Bicol Net TV. So kasurog ng bayan, host, anchor, kundi medyo nabisi na nga po siya, pero nagpapadagos po siya sa ngaran po kan serbisyo publiko sa paagi po kay nina sa paagi po kay ning sa iya po na pagtukaw bilang chief po Tabi kan PSO Daraga. Basta sa mga mapasiriring po diyan kan sa Banwaan po Tabi kan Daraga, although posted naman po iyan sa mga sa page po kan Daraga PIO, duman na lang po kan mo for po sa sendo po Tabi na apod kanyan ngani igwa kamong guide, hilingon po Tabi nindo duman sa magiging rerouting po, and also so Daraga PNP ay igwa man po Tabi kipangapudan, nagpaluwas naman po ning advisory, na lang po kamo duman, ngani po igwa kamo ning guide kung saan po kamo mapasiring o kung saan po Tabi sa mga alternatibong agihan sa aga po sa gigibuhon na drum and lyre parade. Diyan po Tabi sa Banwaan Candaraga. 36 minutes mga tugang, makalihis po ang alas 10 ng pagka-morning. Ma-commercial daw muna kita. Mabiltada kita mga tugang para po sa satuyang pag-restorya, para po Tabi sa satuyang pang mga tutukaron na isyong mga tugang digdi po sa laog ka satuyang programa. Diyan sana po Tabi kamo. Digdi sa naman ako. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programa
kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Alright mga tugang, 39 minutes makalipas po ang alas 10 ng pagka-morning. Balik po kita sa satuyang programa, o balik kita sa satuyang pag-restorya. Gunyan po tabi na pagka-morning. O siyempre batiyon ta muna pala sa mga nakaantabay, sa mga nakatutok na po ang kasubago. Good morning ade sa satuyang mga paraantabay po mga tugang dyan po sa may party po tabi kan Daraga Albay. Good morning po kay Ma'am Daisy Navia, nakatutok po ngayon na pagka-morning. Good morning Mr. Tonique, nakasire from CP Daraga Albay. Asan pala si asan na pala Mr. K, si Mayor, Your Honor. Si Mayor Alice Go tabi Ma'am Daisy Navia, yaon na po tabi sa Pilipinas. Yaon na sa Pilipinas tabi ni Ma'am Daisy. So last post ko baga tabi Ma'am Daisy, nagkurukarigos muna kami pa now. Pagkatapos ka ito, naguro-unwind muna kami, nagbalik na kami digdi tabi sa Pilipinas. Yaon na siya duman, nasa kustodiya na siya tabi. Kapag kini, nasa kustodiya na tabi siya kang official kang Pilipinas. Ining si Dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Go, matapos mga tugang na maaresto ini mga tugang duman po sa nasyon kang Indonesia. Tama ka Mr. Tonique, ang nasa kalsada ngani ano ni nakatambak pigiwasan. Sir Javier Bonsa, thank you so much for watching. Nakantabay ko niya na pagka-morning. Salamat tabi Sir Javier Bonsa di. Si Sir Javier Bonsa, ang sa tuyang paraan tabay, gari nasa Rizal ini, pero kababayan ta ini from Malinaw, Albay. Good morning, sa mga paraan tabay niya to dyan, mga tugang, sa may party po tabi kan Primer Distrito kan Albay, dyan po sa Malinaw, Albay. And also, ang sa tuyang man po pala na pagpapaabot po ng pakikidumamay sa pamilya po ni Sir Manny Moxeya, ang host po kang programa mga tugang na serbisyo asin reparo. Dahil mo na nindo siya makakasabay sa laog po ning nagkapirang aldaw, dahilan po ta igwa po tabi sindang gadan, igwa po ning gadan po an sa indang pamilya na maaram na po an sa iyang mahal na ina, digdi po sa kinaban. Kaya condolence po sa bilog po na Seya family diyan po tabi sa Malinaw, Albay. Condolence po sa pamilya po tabi ni Sir Manny Moxeya. Diyan po tabi sa
malinaw albay. Kaya di mo na nindo siguro makakasabay si Sir Mox sa laog nagkapirang aldaw at igwa po sindang kamunduan na pinag-aagihan mga tugang dahilan po kang pagmamaaram kan sa iya po tabing ina digdi po sa ibabaw kan kinabahan. Yeah? Once again, condolence po sa bilog na Seiya family. Sir Javier Bonsa, naghanap si Alice KBF kaya naghali sa Pinas. Nagparaharayo patabi Sir Javier. Igwa man sa nadigdi sa Bicol, dahil nakaipuhan magpa-Indonesia. Naghalawig pa di. Naghalawig patabi, bati nagayon lugod si Alice Guo tabi Sir Javier. Nagpatusar. Gali bagay man sa iya. Kan halos gari na inibaga mga tugang celebrity and pag ano ni kan may mga picture ini gari na baga celebrity si Bamban Mayor dating Bamban Mayor Alex Guo sige nang selfie mga tugang maski po mga tugang sa mga halangkaw na opisyales maski mga tugang si DILG secretary ba ito NCP chief nag-selfie mga tugang kay iba po tabi si Alice Guo. Nailing mo na iyan. Iyan mga tugang ang mapagal sa Pilipinas. Alay? Okay, nagpagirumdum baga mga tugang sa otoridad na bako tabi celebrity si Alice Guo. Igwa po ini kinakinahampang na kaso. Kaya gari bako ngaya-angay na mag-selfie ka mo dyan. Iyan ngaya sarong kriminal. Iyan mga tugang ang naging pagirumduman mga tugang kan mga otoridad. Sige mga tugang sa iba pang mga istorya bago kita magpasiring duman sa satuyang main topic. Ano ang masasabi nindo kay ini mga tugang? Sir Javier. Taan DOH da tabi Sir Javier. Igwa po tabi ki ipinagsasuwestyon. Igwa ki ipinagmumungkahi po tabi mga tugang. Ang Department of Health para daw po tabi makahiiwas, maibitaran daw po mga tugang ang paglako po kay ning Mpox. Ano ining Mpox na ini? So Mpox mga tugang or ining pinagapod na monkeypox. Saro bagay ini mga tugang sa nagtatao ning huma, nagtatao mga tugang ning kahandalan sa satuyang mga kababayan sa bilog na nasyon. Ang sabi digdi mga tugang, Sir Javier, ang sabi tabi Sir Javier kan DOH, mag-go virtual gumamit ng video call kasama ang partner na pinagkakatiwalaan. Gustong sabihin tabi Sir Javier, virtual sex ang ipinagsuwestyon kan DOH para makaiwas sa paglakop kang Mpox. Sigun mga tugang sa Department of Health, tangani na po mga tugang para umano sa mga sexually active people, mas maigi tabi sa Javier na i-practice mo na ang virtual sex, nailing mo na iyan. So gani, apera kay ni tabi mga tugang, pinagsuwestyon kan tanggapan or kang opisina po kan Department of Health na i-observe mo na ang no touch o kaya i-practice ang self-pleasure. Nailing mo na iyan. Ang DOH mga tugang, maurag minaisip mga tugang ki paagi. Magigiramduman mga tugang na inot ng sinabi po kan DOH na ang Mpox mga tugang o ining dating monkeypox ay hindi nakukuha sa pakikipagtalik kundi kumakalat kung mayroong skin-to-skin contact. So ini, napakatalino ng isipan ng mga taga-DOH. Mag-virtual database, maray kayo ni so, may magayon na koneksyon sa internet. Paano tabi kung Ma'am Daisy? Paano kayo ni Ma'am Daisy kung maluya ang internet? Bitin-bitin man niya. Nailing mo na yan. Pinag-suwestyon mga tugang na mag-virtual sex damo na tabi mga tugang kangani
maibitaran mga tugang ang pagkalat po tabi kay ni o ang pagkalat po kang Empax. Ano tabi ang masasabi nindo kay ni mga kababayan? Magayunon pala si Alice kaya nga ni nagpa-irinotan sa mga nagpa-irinotan sa mga politiko sa pagsundo kay Alice. At ayun nga ni tabi Sir Javier. Singkakan pa kailay. So haralang kao na opisyal mga tugang kan sa tuyang nasyon. Nag-irinutan na magpasiring duman mga tugang sa Indonesia. Gani puro man ti puro tabi si Robertico ko po kay Alice. Nag-irinutan mga tugang, nagpasiring duman sa Indonesia para sundoon po tabi ini si Alice Guo. Nailing mo na iyan. Kung iba-iba po mga tugang, kung iba-iba, gibuhon daw ini. Pero, nasa tuya po na pagsaludo duman po sa Indonesia, madali nindang nadako si Alice Guo. Baad mga tugang susalo pang pinaghanap sundo sa ngunya na day makuha po mga tugang digdi po sa tuyang nasyon. Yaon man duman nagtatagaw. Baka mapasundo man. Sige buloy mga tugang, sundo baga sa kunyan, di panatad ako, ano ang nangyari po kay ni. Pero, sabi ta na nga ni, si Alice Guo mga tugang, sa mga oras na ini, kapot na po ini, yao na po dyan mga tugang, kauno akbayan na kang haralangkaw mga tugang, na, kapot gani, halangkaw mga tugang na mga official kan sa tuya po tabing nasyon. Nailing mo na iyan. Si Alice Guo. Matibay man. Bati daida ang BF si Alice. Halaka mo dyan. Yung tabi, naging interesado man ako kay ni Sir Javier. Sa gayon ni Mayor Alice Guo, wala kinagbalo lamang na mag-ilusyon tabi. Sayang pagkakanggayon kay ni kundi pa kinabangan. Nailing mo na yan. Iyo bako sa pagkaraw mga tugang, si Alice Guo mga tugang, kung iilingon mo talagang magayon man talaga. Pwerte ini mga tugang, lalo na ngunya na nauso-uso na baga na nalaog na kita mga tugang kang mga kurukuriya. Lalo kung na-appreciate mga tugang, ini po tabi nga kagayunan, itsura po tabi ni Alice Guo. Kaya ako nagngangalas, kan mga panahon, mga tugang, natadaw-taday kayo kinaka-appreciate kang gayon, mga tugang, ni Alice Guo. Ano daw so, naging dahilan, tanata po tabi, dahil lamang gayud ki, nangahas, na mag-ilusyon digde. Dumanon mi nga ni Ianoy, dumanon mi nga ni Ian ni Noy Mox, mga nusano, iyo, ibahaman daw tabi nindo ako, Sir Javier. Nga ding tulo kita, may pagpipilian. Nga ding mas dakol siyang pagpipilian tabi, Sir Javier. Ibahaman daw nindo ako. Ibahaman daw tabi nindo ako, Sir Javier, kung madumangga mo ni Sir Mox sa awad kay duman kay Alex Guo. Ay kay Alice Guo. Tamuya ko ba nining makadaupang palad tabi. Sir, sabi ko na nga kung dain na siya nagdumam sa Indonesia, digdi ko ta sa Bicol. Digdi ko ta sa Tuya tabi Sir Javier na lupang sinilangan. Pwede man siya digdi ko ta na maugma pa. Ika na sana magtuig kung maiba ka. Sige mga tugang, 50 minutos or 51 minutos na sana or 51 minuto na sana nailing mo na, nagkasakala na kita. 51 minutes mga tugang, makalihis po ang alas 10 ning pagkamorning. O digdi na kita mga tugang, labyog na po kita. Digdi po sa probinsya po tabi kang Albay. Good morning muna sa mga parantabay niya to dyan sa party po kan Banwaan po tabi kan Bakakay Albay, sa mga nakatutok po mga tugang sa Bicol Net TV Bakakay page. Diyan po sa
Bureau of Fire Protection Bakakay sa pamamayo po mga tugang ni SFO3 Rene Ray Antiga talaga naman na mahigusman mga tugang mapagriparo na pamayuman po mga tugang kam Bureau of Fire Protection Bakakay, and also sa gabos po ng mga personahes kam Bureau of Fire Protection Bakakay. Good morning po tabi sa into gabos dyan. Yeah. And also good morning man po dyan sa Hipatura po kan PNP. Dyan po sa Bakakay Municipal Police Station, headed by Police Major Edwin Apun, na yaon man po mga tugang sa iya po na mga pigigi po mga tugang na mga programa dyan po mga tugang pagriparo man po dyan sa Banwaan kan Bakakay Albay. Yeah. Kasuha po na iling taman po ang mga personahes kan Bakakay MPS together with COP. Yaon po nakataltag sa National Highway, Maharlika Highway, nagibo mga tugang ning checkpoint. Nagigibo po mga tugang sindaning checkpoint. Tangani po mga tugang na agadon asin pagdirumdumon mga tugang sa mga motorista, lalo na permisa na po magsunod sa mga batas trapiko. And also, so iba pa po mga tugang na reminder sa inda. Tangani po na maging ligtas or sabi ito na nga maging matuninong po mga tugang ang mga nagpapasiring po or maging matuninong po mga tugang ang pag-iriba-iba po sa Banwaan po tabi kan Bakakay Albay. Yeah. Once again, ang sa tuyo po na pagsaludo and pagbati po sa Bakakay Municipal Police Station, dyan kay Police Major Edwin Apun. Sige, digdi na kita mga tugang sa tuyo pang mga pag-restorya. Regarding ini mga tugang, basahon ko sa na po let me read to you mga tugang, ini po na pahayag po mga tugang ni dating Albay or sabi ito na nga ni Governor-elect Noel Rosal. Katakod mga tugang kang ibinabang kasuguan kang ombudsman laban po sa iya asin sa iya po tabing agom na si Legazpi City Mayor Geraldine Rosal. Sigon po mga tugang sa iyang FB post kasuhap FB post ni ang nakapalaman duman mga tugang. Kasuhapon na-receive mi na sa joint resolution kang Office of the Ombudsman sa kaso mga tugang o sa kasong isinampa sa muya ni Adrian Duterte. Digdim sa joint resolution na ini, pigataram kang ombudsman na may sala kami kaya pinatawan kami ki suspension para kay Mayor Rosal asin dismissal man para kay Gov-elect Rosal. Alagad ang nasabing resolusyon bako pa man final or bako pa man mga tugang final and executory. Gusto sabihin take note of that mga tugang sa mga palantabay bako patabi ini final. Kaya dahil pa siya pwedeng ipautob or ipatupad. Tigwa pa kaming mga remedyo na naaayon sa batas. Ining mga nasabing remedyo, gagamiton mi ini para ilaban sa enot paman na paninindugan mi. Daing irregularidad or violasyon kilay na nangyari sa secondment ni Engineer Clemente Ibo bilang Assistant Provincial Engineer kang Albay. Ang nasabing secondment ginibo sa paagi ki Memorandum of Agreement na aprobado kan sangguniang panlunsod dangan sangguniang panlalawigan. Sa puntong ini, nangangapudan kami sa mga tamo na kumalma sa tadai pa man tapos ang laban. Hanggang sa huli, ilalaban mi ang pinanindugan ming tama. Para man sa tao na nasa likod kan sunod-sunod na kaso sa muya, sana marealisar ninda na ang perwisyong pigtataon ninda sa mong mag-agawom
mamamatian man kang kagabsan sa Legazpi asin sa Albay. Ang pagdepensa ang pag-disenfranchise ki mga butante anda ipagrespeto sa boses kang mayorya. Iyo tabi iyan ang puon kan diit-diit na pagruro kan demokrasya. Lumaban kamo kipatas, tawanta ang mga taga-Legazpi asin Albay kitsansa na magpili daita pagbasang-basangon ang demokrasya na iyo ang pundasyon kay maski anuman na maray na nasyon. Ayan mga tugang ani, ang nakapalaman po mga tugang duman po sa ipinaluwas na pahayag po mga tugang ni Governor-elect Noel Rosal. Ang sa iyang pangapudan mga tugang sa mga Legazpenyo and sa mga Albayano, sa bilog ng mga Albayano na kalma sa na po kita. Kaya ang sa iyang pangapudan mga tugang, kumalma sa nakita tadai paman po tabi tapos ang laban. So meaning to say mga tugang, igwa pa po ng mga legal remedies na pinagapod. Ang pwede po tabi na agibuhon po kang kampo na Rosal. Kaya kalma sana. Let's hope and pray mga tugang na by this time magkaigwa po ning patas na pagdedesisyon man po mga tugang ang mga nasa halangkaw po tabi. Ini po mga tugang na nangyayari pong ini sa probinsya kang Albay and dyan po sa siyudad ng Legazpi, dakula po na epekto ini. Dakula po mga tugang na epekto ini. Siyempre, sa paagi kay ni mga tugang, kita po mga tugang nagtutubod, na ansain na po na pagtukaw. Just imagine, sabihon ta na, in 6 months na pagtukaw po mga tugang ni Governor-elect Noel Rosal, dakulan po mga tugang, kung mapapagripado ta po mga tugang, digdi po sa bilog na probinsya kang Albay, dakulan po mga tugang na napo na ng mga magagayon na programa. Magagayon mga tugang na pagripado sa manlain-lain po na distrito kang Albay. Kung ngunyan, haputin yun daw, hain man po yan. Hain man ngay Antonio na pigtataramong magayon na naginibuhan kang Rosal. Iyo po iyan ang nagiging problema sa ngunyan. Tasupirit mga tugang na, so mga magagayon mga tugang na accomplishmento sa loob mga tugang ng 6 na bulan, pirit po mga tugang na pinagtatakloban mga tugang, pinagraraot mga tugang kan sa iya po tabi ng mga kalaban. Na imbis magasuportara na sana, ipadagos ko ta na kung ang kagustuhan po mga tugang talaga kang mga inay, na mapakarahay po tabi ang pagpapadalagan po kan sa tuyang probinsya, dahil po nangyayari, bagkos mga tugang, pigigibuhan po mga tugang kimanlain-lain na istorya. Tangani po mga tugang na lumuwas na dahil po ning marahay na naginibo po tabi si Governor-elect Noel Rosal. Ngunyan, ang haputa po mga tugang sa mga Legazpenyo, sa mga Albayano, nata po tabi, tayaon po tabi ang sa indang kamabutan, ang sa indang kagustuhan mga tugang na liwat po na makabugtak makatukaw po mga tugang na gobernador ang sarong Noel Rosal. Nata po mga tugang kung halimbawa pa, dahil po kimagayon na naginibo po mga tugang ang sarong Noel Rosal, Governor Noel Rosal mga tugang sa probinsya kang Albay. Nata mga tugang ang mga Albayano, gusto po mga tugang padagos na pinaghahagad mga tugang, nangangapudan nagkukurahaw mga tugang, na makatukaw po ang Noel Rosal. Saan ka po kayang pakahiling? Saan ka po kayang pakahiling mga tugang? Nasa ibong po mga tugang ka mga pangraratat, pangraraot po mga tugang ka mga nagkakapirang mga kampo. So mga tao manggiraray po mga tugang, nagigibo ning paagi mga tugang, nagpapahiling ng pagsuporta, tangani po mga tugang na makatukaw po, makabalik po kuta na
sa pwesto po tabian sa Rong Noel Rosal. Kung iyan po mga tugang, nagi po tabi or dai po ning managi or nagpapugi siya na po mga tugang sa anong nimbulan, nata po tabi tasiring po, ganyan na lang po ang kurahaw po kan tao. Gustong sabihin, sa laon po mga tugang ning anom na bulan na pagtukaw mga tugang pagsilbi ni Governor-elect Noel Rosal sa iya po tabing pagtukaw bilang gobernador kang Albay, may namatian po mga tugang, namatian po kang mga Albayano. So mga magagayo na programa po tabi. Eyo, natabua ka man na magpaparabusol ka na magbalik ang sarong namamayo, ang sarong ama kang probinsya na dahil mo manamatian ang dahil ka man kinamatian na magayon lamang na naginibo, akumplisimento. Iyan po mga tugang ang pagkakaiba. Iyo, iyan po mga tugang ang pagkakaiba. Nabako po mga tugang gabos. Napapatupod mga tugang kaining mga nagkakapilan ini. Totoo. Totoo mga tugang na sangunyan. Totoo mga tugang na wala po ning pirak mo niyan. Wala po ning pirak ang Rosal. Nasabi man kang mga iba na mga nagkaurudong mga tugang, nagka-brainwash, wala man ngayon kwarta ang mga Rosal. Ano pa man ngaya? Kundi, iyo nga ni ang problema. Wala na nga ning ano pa man na makinarya ang kampo ni Rosal. Natata, padagos na pinagigibuhan mga tugang ning mga siring po kay ni. Mapapangalas mga Albayano mga tugang natata siring kay yan. Wala nang ibang toltol asin mahigos na servidor Rosal sana. Iyo baga tabi Idol Sir Ted Villiers. Kaya baga yan ang pigsasabi tatabi. Wala naman kiiba. Nata may iba ka mong bisadong gobernador mga tugang na siring po kayan. Naasa laong mga tugang ning anong nabulan may pagbabago dakulang pagbabago mga tugang. Kundi sangunyan pigahanap nindo kung ano man ang pigtataram kung pagbabago. Syempre, dai po tabi nindo yan mailingon yan ta padagos na pigpapalipudan mga tugang kang mga nagkakapira po mga tugang na gustong palawason mga tugang na ansarong Noel Rosal mga tugang wala kinaginibo digdi po sa probinsya kang Albay. Pero ang sabi tanangani mga tugang natata so mga Albayano na mismo ang nagigibuning paagi mga tugang tangani na makabalik po tabi sa pwesto kung bako po tabi iyan toltol. Aber daw. Nata mga tugang sa mga kasaradaya, nata mga tugang sa mga yaon po sa mga kabababa. Kumbaga yaon sa mga sektor na hababa. Yaon ang gusto ninda si Gobernador Rosal ang magtukaw na gobernador. So iba, ang sa indang mga tugang, sa paglibot-libot ang mga tugang, ibalik ta sana sa paghapot-hapot ang mga tugang. Ang sa inda pong rason, si Gobernador Noel Rosal sa nangaya ang nagdangog. Totoong nagdangog ngayakan sa muyang pangangaipo. Kumbaga ngaya, bako sa na puro tugai. Bako sa nangaya, pagtuga ang ginibo. Namati ni Yesu presensya niya na talaga ngaya. Na siya na ngaya talaga. Kuta na. At ako nagduro-diretso sa nangani mga tugang. Bako sa pagambog. Kung nagduro-diretso sa nangaya kuta ngunyan. Sagkod sa ngunyan mga tugang. Dakulaon kuta na magayon na pagbabago. Digdi po sa probinsya kang Albay. Kundi, dahil po iyan nangyayari mga tugang. It is because. So may mga mararaot na plano mga tugang. Habo ba ganing toltol na panggogobyerno? Iyon baga ang problema digdi sa satuya mga tugang sabi ta ngani. Dahil po mangyayari po mga tugang iyan ta. Abo mga tugang kimi nakatukaw na nagpe-perform ning tama, nagpe-perform ning marhay. Ang gusto ninda super may mga sarabuatan. Yeah. Ang gusto ninda so ang magtukaw mga tugang na ma-protektar mga tugang kang mga salanggibo. Kaya, iyan baga ang nagiging problema. Dahil tayo pagsuportaran ngayon, pagtarabangan tangayang mahali sa pwesto, tangali ngayang kita-kita, kung mahali ngayon, dahil ngayon magkaigwan ng posisyon ang digdi ang mga Rosal na yan, makakabuelo kita kan sa tuya ngayang mga plano,
Di imbis ngaya mag-asenso ang probinsya, kita ngaya dapat ang magyaman. See? Yeah, that's the reality mga tugang. Yeah. Basta uni, ang pigsasabi ko sa indo mga tugang, kung naging maraot, kung naging mga tugang na pakaangkaang po tabi si Governor-elect Noel Rosal, nata po mga tugang, yaon po ang pagkurahaw kan mga ligas, ay kan mga albayano. Kadakol pa kitang mga albayano, mga tugang na naisihan, nakakaulay mga tugang, na padagos ngaya ang pagpamibi ngaya tonyo, pangadyi ngaya na, para ki Diyos ngaya mahirakan makabalik ngaya an sa tuyang gobernador. Tasyaman talaga ngaya ang ibinoto kan lambang albayano. Bako. Kaya ngunyan mga tugang digdi po sa nangyayaring inay, digdi po sa kaso po nara even maski po mga tugang diyan sa siyudad din Legazpi. Ang pagsiservisyo mga tugang ni Mayor Geraldine Rosal, naining taman mga tugang. Kaya ang iba sigin sororiyaw para ngayon sa pagbabago. Ano pa man ang babagohon? In the first place mga tugang, na ang siyudad po tabi kan Legazpi, magayo na. Kaya magayo na po mga tugang. Kaya ining nangyayari po kaning mga tugang na arog po kaning mga pasistema po digdi sa tuya po tabi na probinsya. Medyo makaoro alarma po ini mga tugang. Makaoro alarma ini po mga tugang na bagay na ini. Sabi kang iba, tamili ngaya day kayang daugon sa eleksyon, may naisip po mga tugang ng paagi para i-disqualify. Iba pa disqualify. Magibo ng ganda, magibo ng medyos mga tugang, tangani day isa na sinda po tabi. Magkaigwaning maurag na kalaban mga tugang sa maabot po tabi na perilian. Kaya, dahil isa na po magkaigwa ning marhay na namamayo sa Albay asin Legazpi. Habon nindang tugutan mga tugang ang mga tao na iyo po tabi ang magpili or magbuot mga tugang, duman po tabi sa dapat ninda o nailag po dyan sa nagkaduwang posisyon na iyan. Sabi na nga ni mga tugang, this is no longer a government of laws but of men. Hanggat arong kayan mga tugang na maski nga ni ini dakulon mga tugang na nagka-question ka ini na ipinagpaluwas mga tugang sa sarong national ining medyo minahiling gari misleading pa ini na mga informasyon na ipinagpaluwas mga tugang sa sarong national ining supposed duman mga tugang sa Philippine Daily Inquirer so mga eksperto mga tugang, so mga nakakaaram kaiyan, kita wala pang masyadong know-how kaiyan, pero nasasabutan ta po mga tugang na on the other side, medyo misleading ito mga tugang na pagpapaluwas mga tugang ka ito sa paagi po ka itong bareta na ito mga tugang regarding po digdi some reaction mga tugang ang sabi digdi kung alog man sa nakaan dahil na databi mag-eleksyon tasinda na sa nagbuburuot kung sisay mo ya tumukaw iyo baga sinda na sana po mga tugang ang mga nagigibo po mga tugang ng pagdedesisyon. Dahil na po baga sa demokrasya na pagpili po mga tugang sa tuya po tabi ng mga kababayan. Dahil na po mga tugang sa arog kayo ni po na nangyari po digday. Gani baga hinalian na po kita ng karapatan na pumili po mga tugang ng magiging marhay na lider. Iyaw. Kanahiling na makusog mga tugang, matunog. Kulinat sinda sa survey. Garing nga dapat ngunyan pa sa na magibo na kita kimidyos. Ngunyan gawinibo naman hanggan. Uni na mga tugang ansa inda po tabi na ginibong ka
apod kini ginibo mga tugang na medyos. Tangani ingayang arog kini ngunyan pa sa nangaya gibuhan ta na iya kipagi. Iya, sige. Ini po mga tugang dit na pahapyaw mga tugang digdi sa nagluwas na balita mga tugang digdi po sa ipinaluwas kang ombudsman. Ini po mga tugang pwede pang iapilan. Iya, sa ombudsman mga tugang base po ini sa legal sa legal expert. Sa kaso mga tugang ni Mayor G. Rosal, ang implementasyon kay ni mga tugang pedyente habang nakaapila. Sakaling da i-consider ang apelasyon kan kaso, pwede mga tugang na magdulok sa Court of Appeals for TRO habang naghahalat mga tugang kan desisyon kan Korte Suprema ning huli ta sa magiging desisyon mga tugang kan Korte Suprema kasabay iyo ang pinakapinal. Iyon na bagang pigsabi ta. Bako pa man ini po mga tugang pinal sa gabos na kasong ipinagsaangat sa mag-agom na Rosal. Pero mga tugang kung halimbawa man pinaghihiling taligde, kung halimbawa man mga tugang posible man na tumukaw na paramentas mga tugang dyan po sa siyudad ng Legazpi, ini po mga tugang si Vice Mayor Bobby Cristobal. Siyempre, siya na po mga tugang. Siya po mga tugang daing iba. Kung sususugon mga tugang ang rule of succession, si Vice Mayor Bobby Cristobal mga tugang, ang pwede na magtukaw dyan mga tugang bilang acting mayor. Dahil man pwedeng so, daog. Para malinaw ini ha, baka sa iba na istoryahan ka mo, na rimati na ngaya, makakatukaw na ngaya, so haloy nang gustong tumukaw. Kung sususukon mga tugang sa rule of succession, no other than ang pwedeng magtukaw dyan mga tugang, si Vice Mayor Bobby Cristobal bilang acting mayor iyan mga tugang. Kung ang kaso administratibo, ang pinagsasabing executory, kung ano mga tugang, iyan po ang magiging dalagan po dyan. Kaya sabi, mga tugang, may bagang hagad, pangapudan mga tugang ni Governor Noel Rosal, Governor-elect, kalma sana po albayanaw. Kalma sana po kita. Day magparahiriwag, day magparairo. Sinda po mga tugang, maninindugan at sinilalaban po ang sindang diretsyon. Siyempre, day man sana po sinda pwedeng magtugot na sana, nasiring na po kayo ni, ang magiging dalagan po sana nila. Sige. Oras, Pilipinas, 15 minutos. Makalihis po ang alas 11 ng pagkamaning. Maluhay-luhay naman kitang mapaaram, maidos, digdi po sa laog ka sa tuyang programa ta. Masap na pa po ang sendong lingkaon. Basta, tayo po paglingawan, ang pangapunan kan Gobernador, ni Governor-elect Noel Rosal. Kalma sana po tabi Bicolandia. Kalma sana po tabi kita. May Diyos po tabi. Iyo po tabi. Ang magabay siya sa inda. Iyo po ang magabay siya sa tuya gabos. Para po, digdi po sa ikakarahay kan sa tuya po tabi na sa ikakarahay po kan bilog na probinsya. Sa liwat po, sa ngaran po kan bilog na Fersa, kan Bicol Net TV. Siyempre sa Panginoon po yan, kasamuyang station manager, maestro SMNL Antuon, dyan po sa main studio. Siyempre sa pangalan po kan bilog na sa pangalan po kan sa tuyang mga katuwang, hindi po sa loob kan sa tuyang programa, padagos po na nagantama, padagos po na nagsuporta, padagos po na nagtitiwala sa samuya po tabing mga programa. Maraming thank you. Siyempre sa pangalan man po tabi nindo gabos na yaon po. Pirmi man nagantabay nag-abang. Maraming thank you sa mga padagos na nagtitiwala man. Thank you so much po tabi sa indo gabos. Sa mga nag-like, sa mga nag-share, maraming thank you. Siyempre mga tugang sa pangalan man po tabi ni Police Lieutenant Colonel Gilbert Otivar. Diyan po mga tugang sa
opisina po kan PSO Daraga, nakasabay ta po tabi kasubago, o sa mga mapasiring po sa Banwaan kan Daraga, sa paabuton pong taon fiesta. O, iringat-ingat po kamo ha. O, day po, paglingawan sa tahaw po kang kaugmahan, magtaga-ingat man po tabi. Day pagtao ka boss, pero pinki siya na. Yeah, day pagtao ka boss pag nakipista, ano yan, puro pinki siya na kita. Sige, sa ano ni, sa pangalan ko man tabi. Sa pangalan ko tabi. Siyempre mga tugang ako man po tabi. Sa indong nakasabay po ngunya na pagkamaning. Ako po tabi sa indong amigo. Kasabag po kan may mga tultol na gibo alagad. Kontraryo kang may mga disbalinghatong trabaho. Tungkol kiniste mga tugang at your service. God bless amay. Keep safe Bicolandia. Enjoy the rest of your Friday. Happy Friday. Iringat po kita ka boss. Bye-bye. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan pantuman sa progresibong kabikulan. sa dilim ng kahapon. Osmong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicolnet TV. Kasurog kan Bicolan Worldwide.